Pretty, umukobwa mwiza. Pretty, umukobwa mwiza. Handsome, umusore mwiza. Handsome, umusore mwiza. Clean, usukuye. Clean, umuntu ufite isuku cyangwa ahantu hafite isuku. Clean. Healthy, healthy, umuntu ufite ubuzima bwiza. Healthy, umuntu ufite ubuzima bwiza. Strong, umuntu ukomeye. Strong, umuntu ukomeye. Simple, umuntu woroshya ubuzima. Simple, umuntu woroshya ubuzima. Short, umuntu mugufi. Short. Slim, umuntu unanutse. Tall, umuntu muremure. Tall, umuntu muremure. Stylish, umuntu uberwa. Stylish, umuntu uberwa cyangwa umuntu ukunda guhinduranya imyambaro, akunda kwambara ibintu bitandukanye. Stylish. Ugly, ugly, umuntu ufite isura mbi. Ugly, umuntu ufite isura mbi. Youthful, umuntu ugaragara nk'umwana. Youthful, umuntu ugaragara nk'umwana. Umuntu ashobora kugaragara nk'umwana kandi akuze. Youthful. Muri ino video tugiye kwiga amagambo atandukanye ushobora gukoresha usobanura umuntu, yaba uko agaragara, yaba imyitwarire ye, imyiza n'imibi ndetse n'ubundi buryo. Ibuka gukora subscribe kugira ngo amasomo nk'aya ujye uyabona bikoroheye. Abashaka kwiga online namwe mutwandikire kuri izo contact mutangire mwige Icyongereza by'umwihariko. Reka dukomeze. Aggressive, aggressive, umuntu w'umunyamahane. Aggressive. Arrogant, umwirasi. Arrogant, umwirasi. Bossy, bossy, umuntu ukunda gutegeka, umuntu ukunda kuyobora. Hari abantu muri group usanga akunda kuyobora. Uwo muntu ni bossy. Careless, umuntu utita ku bintu. Careless. Careless. Cruel, umugome. Cruel, umugome. Cynical, umuntu upinga. Hari abantu bakunda gupinga ibintu byose. Abo bantu baba bari cynical. Deceitful, umubeshyi. Deceitful, umubeshyi. Disloyal, umuntu utari umwizerwa. Disloyal. Greedy, igisambo. Greedy, igisambo, umuntu ushaka kurya ibyo akarya n'iby'abandi. Uwo muntu aba ari greedy, igisambo. Harsh, umunyamushiha. Harsh, umunyamushiha. Impatient, impatient, umuntu utihangana, umuntu utazi kwihangana rwose mu buzima bwe. Impatient. Insecure, umuntu utifitiye icyizere. Insecure, umuntu utifitiye icyizere. Irresponsible, umuntu wihunza inshingano. Irresponsible, umuntu wihunza inshingano. Jealous, umunyeshyari. Jealous, umunyeshyari. Lazy, umunebwe. Lazy. Moody, umuntu uhora ahinduranya ibyiyumviro, mu kanya yari yishimye, mu kanya yarababaye. Moody, mbese ntiwamenya ikimushimisha, ntiwamenya ikimubabaza. Moody. Overconfident, umuntu wigirira icyizere cyinshi cyane,
kirenze igikenewe. Overconfident. Pessimistic. Pessimistic. Wa muntu uhora yumva ko ibintu bitazagenda neza, utagira icyizere cy'ejo. Uwo muntu aba ari pessimistic. Rude. Rude. Umuntu ugira amagambo mabi, amagambo akomeretsa. Rude. Kuvuga cyane ku magambo ari negative, asobanura abantu mu buryo buri negative, mu buryo butari bwiza, ariko turaza kugera no ku yandi magambo. Selfish. Umuntu wikunda. Selfish. Umuntu wikunda. Stubborn. Stubborn. Umuntu utumva, ufunze mu mutwe. Stubborn. Unfriendly. Unfriendly. Umuntu utisanzura ku bandi. Unkind. Uyu nawe ni umugome. Unkind. Vain. Umuntu wirata ubwiza. Vain. Umuntu wirata ubwiza. Brave. Brave. Umunyamurava. Brave. Umunyamurava. Caring. Umuntu wita ku bandi. Caring. Cheerful. Umuntu unezerewe. Cheerful. Sympathetic. Sympathetic. Umuntu wishyira mu mwanya wa mugenzi we. Niba ubabaye cyangwa wishimye, umuntu akaba yakishyira mu mwanya wawe. Confident. Confident. Umuntu wigirira icyizere. Cooperative. Cooperative. Umuntu ukorana n'abandi, utari nyamwigendaho, umuntu wemera gukorana n'abandi. Cooperative. Courageous. Courageous. Umunyamurava. Fair. Umuntu ushyira mu gaciro. Fair. Forgiving. Forgiving. Umuntu ubabarira. Forgiving. Generous. Generous. Umuntu ugira ubuntu. Generous. Umunyabuntu. Creative. Umunyadushya. Creative. Umunyadushya. Curious. Umunyamatsiko. Umuntu ugira amatsiko aba ari curious. Curious. Honest. Umunyakuri. Honest. Umunyakuri. Humble. Humble. Umuntu wicisha bugufi. Humble. Independent. Umuntu wifite. Independent. Umuntu wifite udakenera abandi cyane, yaba mu buryo bw'ibitekerezo cyangwa mu buryo bw'amafaranga. Loyal. Umwizerwa. Loyal. Mature. Mature. Umuntu ukuze mu bitekerezo. Mature. Optimistic. Umuntu uhorana icyizere. Twigeze kubona pessimistic, wa muntu uhora yumva ko ibintu bitazagenda neza. Noneho uri optimistic ahora yumva ko hari icyizere cy'uko ibintu niba bitameze neza bizagenda neza. Optimistic. Patient. Umuntu wihangana. Patient. Persistent. Persistent. Umuntu wizirika. Umuntu wihambira, umuntu utava ku izima. Persistent. Persistent. Umuntu wihambira, umuntu wizirika, umuntu utava ku izima. Iyo yagerageza bikanga arongera. Persistent. Polite. Umuntu ugira ikinyabupfura. Respectful. Respectful. Umuntu wubaha. Respectful.
selfless, selfless. Umuntu ushyira inyungu z'abandi imbere kuruta ize. Wa muntu rwose ufite umutima mwiza ku buryo atashyira inyungu ze imbere y'iz'abandi. Selfless. Sincere, umunyakuri. Sincere, umunyakuri. Sociable, umuntu uzi kubana. Sociable, umuntu uzi kubana, uri sociable. Supportive, umuntu ufasha. Supportive. Wise, wise, umunyabwenge. Angry, angry, umunyamujinya cyangwa umuntu urakaye. Confused, umuntu byayobeye. Depressed, umuntu wihebye. Depressed. Ecstatic, umuntu unezerewe cyane. Ecstatic, umuntu unezerewe cyane. Grateful, umuntu ushima. Umuntu wishimira ibyo yagezeho cyangwa ushimira abantu runaka. Umuntu uri grateful akumva afite amashimwe muri we. Guilty, umuntu ufite ikimwaro cy'ibyo yakoze. Guilty. Happy, umuntu unezerewe. Happy, umuntu unezerewe. Hopeful, umuntu ufite icyizere. Hopeful. Lonely, umuntu wigunze. Lonely, umuntu wigunze. Scared, scared, umuntu ufite ubwoba. Scared. Surprised, umuntu utunguwe. Surprised. Tired, umuntu unaniwe. Tired, umuntu unaniwe. Bright, umunyabwenge. Bright, umunyabwenge, umuntu ushobora kwiga ikintu vuba. Critical, umuntu ureba kure. Critical, umuntu ureba kure. Critical. Educated, umuntu wize. Educated, umuntu wize. Intelligent, umunyabwenge. Intelligent, umunyabwenge. Approachable, umuntu wisanzurwaho. Approachable, umuntu wisanzurwaho. Wa muntu utikomeza ku buryo abantu bose bashobora kuba bamwegera bakagira ibyo bamubwira. Approachable. Kind-hearted, kind-hearted, umuntu ugira umutima mwiza. Kind-hearted. Likeable, likeable, umuntu ufite igikundiro. Likeable. Ayo ni amagambo atandukanye mu Cyongereza twita adjectives, asobanura umuntu, imiterere ye, ibyo akunda, ibyo yanga, ese ateye ate, no gusobanura umuntu muri rusange. Kuri buri jambo ushaka wagenda wongeraho umuntu. Ni wenda n'urugero twavuze ijambo brave, ushaka kongeraho brave person, umuntu w'umunyamurava. Brave boy, umuhungu w'umunyamurava. A brave girl, umukobwa w'umunyamurava. Brave students, abanyeshuri b'abanyamurava. You can even say a brave teacher, umwarimu w'umunyamurava. Ibyo ushobora kugenda ubikoresha kuri buri jambo kugira ngo rigire igisobanuro cyimbitse. Niba wageze hano ibuka gukora subscribe kandi ukomeze kubana natwe. Thank you for watching. See you in the next video. Bye bye for now.